make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, "We will, we will rock you. We will, we will rock you." Ok, bondia, botarde, bonoite ba kolega sira hotu ne'ebé nafatin sintoniza iha kanál GPF Podcast. Iha ami-nia sorin ohin loron ami-nia diskusaun, diskusaun interesante tebetebes, diskusaun ne'ebé iha outdoor dala ida tan. Entaun hamutuk ho ami iha ami-nia bainaka na'in-tolu, baibain na'in-rua iha ami-nia estúdiu. Maibé ohin ami iha bainaka na'in-tolu. No diskusaun ohin sei barak liu kona-ba direitu dijitál ba foin-sa'e sira. Entaun ba iha ami-nia estúdiu ohin loron mós ami iha ami-nia audiénsia partisipante sira direita iha ne'e, basa liman lai ba ita hotu. Ok, ne'e ba sira ne'ebé maka nonton hela karik hatene ita sei moris hela iha ne'e. Ok, entaun, dala ida tan benvindu ba panelista na'in-tolu, ita iha Diretór Jerál husi TIC Timor, benvindu, obrigada barak ba ita-nia partisipasaun. Ita mós iha Prezidente AJTL, Asosiasaun Jornalista Timor-Leste, Mana Zebónia Vieira, basa liman ba iha Mana Zebónia. Ita mós iha ita-nia kolega no belun, Manuel Viana, hanesan joven foin-sa'e ne'ebé ohin loron ativu tebetebes iha mundu lideransa no mós movimentu foin-sa'e sira, i iha mós lian forte, baibain ema sempre dehan nia ema ne'ebé iha hanoin out of the box, ne'e? Ne'e signifika sempre iha hanoin ida ne'ebé mak krítiku, maibé konstrutivu tebetebes. Basa liman mós ba nia. Di'ak, husi ne'e iha Mana Zebónia ninia esperiénsia servisu barak tebetebes iha área jornalista no mós ativista foin-sa'e, ativista feto no mós ativista ba iha área dijitál ninian, esperiénsia ba movimentu barbarak tebetebes, ne'ebé maka foka ba iha área dijitál i teknolojia no mós direitus umanus. Iha esperiénsia barak iha área jornalizmu ninian, no mós iha esperiénsia barak iha hakerek. I liuliu iha notísia sira ne'ebé kolega sira karik haree, iha liuliu iha neon metin sira ne'e, mana ida-ne'e ninia obra no ninia servisu. No ita iha Manuel, ativista foin-sa'e ida ne'ebé nafatin iha área direitus umanus, iha lideransa, no mós dijitál i entrepreneurship mós. Ita iha diretór ezekutivu, barak liu hanesan ofisiál reprezentante ba iha TIC Timor IP. No mós halo servisu barak i nomeia husi Primeiru-Ministru rasik atu halo planu estratéjiku sira liga ho e-governu no mós multi no planu anuál sira liga ho programa no preparasaun dezenvolvimentu TIC Timor IP sira iha Timor-Leste. Entaun, dala ida tan, benvindu ba maluk na'in-tolu. I ita iha perguntas prinsipál haat ne'ebé ohin ita hakarak atu diskute. Iha primeiru perguntas ba hotu-hotu, ba na'in-tolu iha sesaun ne'e atu resposta hotu. Maka ita karik sei hahú ho Mana Zebónia. Perguntas primeiru ne'ebé ita hakarak atu haree, maka oinsá ka saida mak ita haree hanesan oportunidade, i mós haree hanesan dezafius, i haree hanesan mós ameasa ba dezenvolvimentu teknolojia ka dijitál iha ita-nia rai, liuliu ba iha joven sira. No karik iha ameasa sira ne'ebé iha, oinsá ita bele fó solusaun. Faz favor. Di'ak, obrigada ba Mana Juvita. Loron di'ak ba kolega joven sira hotu. Espera katak iha ita espíritu nafatin halo asaun, movimentu iha ita-nia rai, tanba ne'e parte husi liberdade espresaun. Di'ak, obrigada dala ida tan ba Mana Juvita. Mana Juvita nu'udar ativista feto ida ne'ebé mak nia lian ne'e ema sempre ko'alia. Bainhira ita ko'alia kona-ba direitu umanus, kona-ba joven, kona-ba feto, Mana Juvita mós foti parte ida ne'ebá. Di'ak, tanba ne'e liga ho digital rights ka direitu dijitál. Antes karik ha'u atu hatán, ita bele hatene lai, ha'u fiar katak kolega sira ne'e hatene saida mak direitus umanus. Maibé tanba ita moris iha era dijitál, iha nasaun ditadura sira, nasaun ne'ebé mak sente iha nia limitasaun ba liberdade, iha ninia limitasaun ba direitus umanus. Entaun ema komesa ko'alia ona kona-ba saida mak direitu dijitál. Tanba ita era plataforma dijitál, ita komesa ko'alia ona kona-ba ita-nia direitu sira, parte husi direitus umanus iha internet, iha plataforma dijitál. Ne'e parte husi ambiente ida ne'ebé mak ita durante ne'e halo. Saida de'it mak akumula iha direitu dijitál? Asesu, liberdade asesu informasaun, liberdade imprensa, ne'e mak jornalista sira oinsá halo sai social control ka watchdog, atu kontrola boa governasaun, situasaun direitus umanus iha sosiedade, ba iha data protection, privasidade, oinsá mak kontra asédiu seksuál online, abuzu seksuál, liuliu ba feto sira, ne'ebé mak sempre sai objetu iha uza plataforma sosiál media sira. Ida-ne'e maka nu'udar ambiente ida ne'ebé maka ita ko'alia iha direitu dijitál. Surveillance, ne'ebé mak agora sai koñesidu iha nasaun ditadura sira liuliu iha Myanmar, Kamboja, Filipina, Tailándia, oinsá wainhira ativista sira, jornalista sira ne'ebé mak servisu online, sira halo sira-nia investigasaun, sira halo sira krítiku, ema buka tuir ita. Halo hanesan ita bolu ka spy, hanesan mata-mata ba ita iha ita-ninia, iha mundu plataforma dijitál, oinsá buka tuir ita. Entaun ita dada ba dijitál seguransa. Oinsá ita asegura ita-nia an iha plataforma dijitál sira atu proteje ita-ninia an, atu ko'alia ita-nia liberdade espresaun, ko'alia ita-nia direitu, liuliu feto sira ne'ebé maka sei moris iha injustisa, ema grupu vulneravel sira. Ita fila ba iha obstákulu ne'ebé mak agora ita iha Timor. Depois de COVID akontese, ita iha ona planu sira ne'ebé maka ita-nia na'in-ulun balu halo. Ha'u sente katak orsida parte governu bele sei esplika maibé, hanesan ita haree kona-ba esbosu kriminaliza lei difamasaun iha ita-nia rai. Ne'e parte husi limite ona ita-nia espresaun krítiku iha plataforma dijitál. Ne'e parte ida husi obstákulu ne'ebé mak ita iha. Ita haree situasaun sira ne'ebé mak akontese Sudeste Aziátiku. Ema sira iha ona Indonézia iha undang-undang IUT, internet nian. Wainhira ita difama, wainhira ita kritika, wainhira ita observa, ita hasai ita-nia observasaun ka espresaun, sira kriminaliza. Tama komarka, sé de'it, la haree ba sé. Ida-ne'e sai obstákulu boot ba ita iha nasaun demokrátiku. Tanba ita iha liberdade espresaun ne'ebé mak di'ak. Iha reportajen Report Without Borders, ne'ebé mak iha Fransa halo kada tinan kona-ba indeks, sira ranking kona-ba liberdade espresaun imprensa, ita kada tinan ne'e ita sa'e ranking. Signifika ita di'ak. Iha tinan hirak liubá ita ranking 77, depois sa'e ba 17, i agora iha tinan kotuk ne'e ita top 10. Signifika ita-nia indeks ba liberdade espresaun imprensa ne'e di'ak para mate. Tanbasá? Ne'e sira haree husi ókulu jornalizmu nian, tanba seidauk iha jornalista ida ka tama ba komarka, tanba sira-nia investigasaun ka krítiku kobertura ne'ebé sira halo. Sira haree husi konseitu ida-ne'e. Entaun ita iha top 10 iha mundu. Iha Sudeste Aziátiku ita kontinua mantein ho ranking 1. Indeks ne'ebé mak di'ak, tanba ita la iha la'ós nasaun ditadura. Ita la iha jornalista ida, ita la iha ativista ida ka ne'ebé mak ema oho, ema halo lakon nia vida. Entaun ida-ne'e ita indeks di'ak. Maibé ita preokupa ho liberdade espresaun ne'ebé mak iha ita espresa, sai ameasa ba grupu sira, elit, grupu elit sira, oinsá sira limite ita ninia espresaun ne'e, hodi kriminaliza buat sira ne'ebé maka la fó vantajen ba sira-nia an. Entaun ita iha ona esbosu cybercrime. Cybercrime katak krime sibernétiku ne'ebé mak akontese, ne'ebé mak kria, adota husi nasaun balu, wainhira ita wainhira ita difama, wainhira sira sente ida-ne'e hoax, sira sente ida-ne'e malinformasaun. Malinformasaun katak propaganda ka konspirasaun ne'ebé mak sengaja atu halo, atu hamonu ema ninia privasidade. Ida-ne'e akontese, entaun sira uza lei sibernétiku ne'e, atu nune'e atu limita. Iha artigu balu ne'ebé mak iha draft ne'e laran. AJTL, Konsellu Imprensa, no mós sosiedade sivíl hanesan La'o Hamutuk, FONGTIL, komesa halo debate ona kona-ba artigu balu ne'ebé mak sei limita média online sira, sosiedade sivíl sira ne'ebé mak halo peskiza kona-ba kontrola boa governasaun. Média online bele taka, depois bele mós taka social media sira ne'ebé maka sei ameasadu ba ema sira ne'ebé foti desizaun. Ida-ne'e ita lia, sira kriminaliza buat sira-ne'e. Entaun, ida-ne'e mak ita ko'alia kona-ba importante atu ko'alia kona-ba direitu dijitál parte husi direitus umanus. Ita ko'alia ne'e saida de'it, internet. Ita ko'alia kona-ba obstákulu boot ida internet. Ita seidauk iha fiber optic. Ó sira maun Roberto bele ko'alia ida-ne'ebá. Ita ko'alia kona-ba direitus umanus, ita ko'alia kona-ba internet. Internet ne'e saida? Internet ne'e parte husi direitus umanus. Maibé saida mak akontese Timor? Monopóliu ne'ebé mak halo husi kompañia sira, ho internet, pakote internet ne'e karun. Ha'u la hatene karun iha mundu karik. Ó sira maun Robert bele dehan. Maibé ba ha'u, ba kolega ativista sira seluk ne'e karun loos, liuliu ba ita ne'ebé maka ho nivel ekonomia ne'ebé mak ki'ikoan, ba ita karun. Ho nia kapasidade asesu ne'ebé mak ki'ik loos. Ida-ne'e parte husi limitasaun ita-nia direitu ona asesu dijitál. Ita ko'alia direitus umanus, ita direitus umanus ne'ebé mak di'ak, ita iha istória ne'ebé mak di'ak, maibé ita-nia direitu iha dijitál ne'e iha limitasaun barak. Monopóliu ba iha kompañia tolu ne'ebé mak halo, ne'e ita bolu ko'alia sistema kapitalizmu ne'e maka'as loos, hodi hais ema sira ninia rendimentu ba sira-nian, maibé sira la preokupa ninia kapasidade ne'ebé. Ita ko'alia kona-ba direitus umanus, ko'alia direitu, ita tenke ko'alia mós kona-ba freedom of internet. Freedom of internet ne'e mak saida de'it? Ita presiza iha internet baratu. Ema hotu-hotu iha direitu asesu internet. Ema iha direitu espresa, uza internet, espresa sira-nia direitu. Ema iha direitu, liuliu grupu marjinál, grupu feto sira, jornalista sira, ativista direitus umanus sira, espresa saida mak sira sente la loos, la justu iha ita-nia sosiedade. Data protection. Data protection la'ós ita atu ko'alia kona-ba confidential issue, Estadu nian de'it. Maibé ita-nia pesoál mós ita iha direitu atu Estadu atu proteje ita-nia privasidade iha plataforma dijitál. Iha uluk ami halo peskiza kona-ba youth digital, servisu hamutuk ho Asia Foundation no mós Oxfam. Ami halo focus group discussion online. Ami akumula ema sira ne'ebé maka lakohi hatudu nia naran. Sira sente sai vítima iha social media, iha plataforma dijitál, kona-ba bullying, hate speech, sexual abuse online. Ne'ebé maka sira espresa katak, ha'u la seguru uza, maski ha'u iha espresaun ne'ebé mak, ita iha Timor ne'ebé mak iha espresaun di'ak, maibé ha'u la seguru uza online, tanba dala ruma ha'u-nia dadus ema uza sala. Tanba sá, tanba ita la iha koñesimentu, Estadu la halo kurríkulu ida kona-ba oinsá digital security ka seguransa dijitál ba sidadaun sira. Oinsá mak kria kurríkulu ne'ebé ba hahú husi estudante sira to'o atu sira komprende oinsá sira proteje sira-nia an iha era dijitál. Ita seidauk iha programa ne'ebé mak eskola sira atu implementa ida-ne'e. NGO sira, ativista sira halo programa treinamentu digital literacy. Maibé Estadu oinsá? Ida-ne'e obstákulu boot ba ita, oinsá ita asegura. Iha nasaun barbarak, joven barak oho an, tanba sira la seguru iha online. Ema uza sala sira-nia dadus pesoál. Por ezemplu, iha dadus balu ne'ebé ami hetan iha Kamboja, iha Laos, joven feto sira oho an, tanba nia ema halo, nia monu ba ema mane balu iha online, depois sira halo relasaun seksuál ne'ebé maka sente nia dehan nia domin, maibé depois de mane ne'e husik nia, feto ne'e lakohi ona husik nia, hetan ameasa, mane ne'e tenke espalla nia foto sira ne'ebé mak la seguru ba, estraga ninia privasidade, feto ne'e tenke moe, joven ne'e tenke moe, tenke oho an. Ne'e dadus ne'e maka'as. Ida-ne'e tanba ida-ne'e Ne'e sinál la di'ak. Ne'e dezafiu ida dijitál. Ne'ebé mak ita ko'alia kona eletróniku. Dijitál ita ko'alia sei la buat eletróniku sira ne'ebé ita uza. Oinsá mak ita bele uza eletróniku sira di'ak atu nune'e bele fahe buat di'ak ba ita, oinsá halo asaun hamutuk. Entaun, buat ida iha rede sosiál ne'ebé mak agora Timor ne'ebé mak presiza halo, joven sira presiza halo mak ita tenke iha koñesimentu kona-ba digital security ka, seguransa dijitál. Oinsá ha'u uza WhatsApp, oinsá ha'u uza social media, Facebook, asegura ha'u-nia an. Ha'u haree joven barak, dala barak uza social media, maibé sei iha menus koñesimentu asegura nia an. Por ezemplu, dala barak joven barak dehan, ha'u-nia nomor telefone lakon, favór fó imi-nia nomor telefone iha ha'u-nia social media, ha'u-nia Facebook. Ita-boot sira share ita-boot sira-nia nomor iha Facebook. Ita hanesan ita sente seguru, maibé ema nia rai la seguru wainhira ita fó ita-nia nomor telefone iha social media atu ema uza. Ema sei uza sala ita-nia nomor ba saida? Maun boot ne'e IT, nia sei esplika kle'an liután kona-ba ne'ebá. Entaun, ita ko'alia kona-ba digital safety. Oinsá polítika sira ne'ebé mak ita bele ko'alia ba governu atu fahe ka halo formasaun, sosializa kona-ba saida mak safety ka seguransa ba joven sira, ba grupu vulneravel sira iha era dijitál atu sira sente seguru, sira iha koñesimentu ne'ebé mak di'ak. Oinsá Estadu rasik akumula sé, sé mak sai vítima liu iha era dijitál. Atu ida-ne'e bele sai sasukat ba ita. Asaun saida mak ita presiza halo influénsia ba polítika governu nian atu bele asegura ema hotu. Ita mós presiza kontra polítika sira ne'ebé maka bele limita ita-nia direitu era dijitál. Ha'u rona tiha ona informasaun katak governu komesa atu halo diskusaun atu aprova lalais lei sibernétiku. Ne'ebé ita presiza halo asaun krítiku. Ne'ebé ne'e, seguransa sibernétiku ne'e atu asegura sé? Ema hotu? Ka ema boot sira ne'ebé mak sente difama, hetan difamasaun husi povu sira. Tanba povu sira halo krítiku ba sira-nia promesas ne'ebé mak sira la halo, i sira hakarak espresa, maibé tanba sira sente difama, sira uza lei ida-ne'e. Atu proteje sé? Vítima abuzu seksuál sira, sira presiza proteje. Oinsá sira espresa sira-nia an wainhira sira sente dehan la seguru. Oinsá mak Estadu mós proteje wainhira feto sira hetan online sexual harassment iha online, iha social media. Sira husik de'it, ema bullying, ema goza, ema trata, ema partilla foto sira ne'ebé mak estraga nia privasidade. Estadu tenke iha lei atu proteje. Ita sei presiza iha lei proteje, mas proteje ne'ebé maka justu. Proteje ba ema ninian direitu, la'ós proteje ba anti-difamasaun husi líder, grupu elite sira. Ida-ne'e mak ita tenke kuidadu, entaun direitu dijitál ne'e atu ko'alia buat barak ne'ebé maka, ne'e censorship. Ita seidauk iha lei censorship. Maibé se aban-bainrua ita iha lei iha censorship, ita-nia limitasaun ba iha espresa buat seluk tan, ne'e sei perigozu liután. Ita sei bele hakat situasaun hanesan Myanmar, hanesan Kamboja. Kamboja agora ema komesa, governu komesa kontrola social media, jornalista sira barak maka tama tiha ona komarka, tanba sira labele partilla notísia online sira iha Facebook, kona-ba governu nia lala'ok. Ita kuidadu ho ida-ne'e. Entaun ita-nia indeks ne'e sei tun, ita sei la sai modelu di'ak ba nasaun ditadura sira katak ita-nia indeks ranking ne'e bele tun. Ne'ebé ida-ne'e mak rekomendasaun, karik ida-ne'e sai hanesan tetu ida ba Estadu atu bele haree kona-ba direitu dijitál mak saida. Oke. Di'ak, ita basa liman lai ba mana Zevonia. Perguntas ne'ebé hanesan, ha'u la presiza atu halo sumáriu husi perguntas primeiru ba mana Zevonia. Perguntas ne'ebé hanesan karik ita hahú lai ho Manuel, depois ita ba TIC Timor. Oinsá ita haree kona-ba oportunidade, iha dezafius no mós ameasa ba joven sira iha movimentu dijitál ninian no se karik iha, oinsá ita fó solusaun. Espera katak labele mate. Di'ak, dala ida tan, hello everyone, bondia ba ita hotu. Di'ak, ko'alia kona-ba digital literacy, ou seja, ita ko'alia kona-ba dijitál, teknolojia, buat sira hotu, ita sai, ita indivíduu ida ne'ebé mak moris iha era ida ne'ebé mak ema bolu dehan post millennial ou Gen Z. Katak buat hotu-hotu ne'e cada vez mais torna-se mais dijitalizadu. Por ezemplu, ita mai husi teknolojia ida ne'ebé mak analog, buti-buti de'it, agora buat hotu-hotu iha layar de'it. Agora, ita labele nega katak ita agora iha ona era ida-ne'e. No wainhira kada indivíduu ida, ita rekoñese ita-nia an katak ita pertense husi ida-ne'e, hanesan ha'u husu de'it. Kolega sira sé mak ne'e nia telefone connect ho internet. Ou sé mak nia laptop, ou sé mak ninia komputer connect ho internet. Katak maioria ita connect hela ho internet. Katak ita konekta hela ho buat ida naran cyberspace ne'e. Ne'e mak naran internet ne'e rasik. Agora, mundu ida agora pertense husi evolusaun umanu ninia, katak teknolojia ka dijitál ne'e mosu, nia esénsia loloos ne'e simples. Maka atu fasilita vida umana ninia. Katak atividade diária ita ema ninia loroloron sempre dezempeña mós katak enkaixa an ho teknolojia refere. Ita hadeer mai ita loke uluk mak telefone. Ita haree uluk televizaun, por ezemplu. Entaun, teknolojia ne'e la'ós de'it dezempeña papél lori impaktu mai ita-nia vida diária, maibé mós ba buat ida ne'ebé mais makro ka boot liu. Hanesan, por ezemplu, ekonómika, sosiál i dezenvolvimentu rai ida nian, por ezemplu. Tanba ne'e mak ba ha'u, ita labele nega katak ita agora tenke ser rekoñese an katak ita tama ona era ida-ne'e. No Timor, infelizmente, ita la'ós de'it sei struggle, ita sei araska hela iha dezenvolvimentu ba setór báziku sira, hanesan ekonómiku sosiál, maibé ita mós seidauk hatene loos saida mak digital literacy ida-ne'e. Tanba ne'e mak, se ita ko'alia kona-ba direitu dijitais, ita ko'alia kona-ba ita-nia Konstituisaun mós prevee ida-ne'e. Iha títulu terseiru, iha artigu 40, ne'ebé ko'alia kona-ba direitu, liberdade de espresaun i informasaun. Iha númeru 1 hatete loloos katak todas as pessoas têm o direito à liberdade de expressão e ao direito de informar, katak ita informa, e ser informado com isenção. Quer dizer, ho la'ós tanba ita, oh, ha'u eskola iha direitu, ne'ebé ha'u tenke ser fó informasaun lei nian, por ezemplu. Ha'u eskola agrikultura, ha'u tenke ser, lae, informasaun ne'e livre. Katak ema hotu-hotu iha direitu atu fahe informasaun saida de'it. Direitu ida-ne'e mak tenke ser mosu mós ho limitasaun. Katak tenke ser kontrola. Ne'e mak ohin mana hatete kona-ba cyber crime sira hanesan ne'e. Katak saida? Iha dezafiu ne'ebé mak maioria akontese ka, normalmente akontese iha era dijitál ida-ne'e, liuliu iha kontestu Timor ninian, ita la iha privasidade ne'ebé mak seguru. Tanba ita la hatene, hanesan ohin mana ita-nia nomor telefone ita partilla arbiru de'it, ita manda de'it mensajen arbiru de'it, padahal ita la hatene, ita manda informasaun ka, ita partilla informasaun iha Facebook, ita mós iha risku ida, mezmu ke ita ezerse ita-nia direitu liberdade de espresaun ida-ne'e, maibé ita mós iha risku ida katak ema bele interpreta buat ne'ebé mak ita manda ne'e ho kontestu ne'ebé mak totalmente diferente ho buat ne'ebé mak ita hakarak. Tanba ne'e risku, ne'ebé direitu atu hato'o ida-idak nia opiniaun tenke ser traz também o risco para ser ofendido. Mas ofendidu ida oinsá? Atu kontra ita-nia ideia ho konstrutivu, atu ita rua ko, tanba ne'e ema baibain hanoin dehan debate ne'e ka diskusaun ne'e hanesan buka sé mak argumentu di'ak liu, lae. Ida-ne'e atu koko atu ita rua solusiona ba malu, atu hetan solusaun ne'ebé di'ak liu, atu ita la'o ida-ne'e. La'ós atu ida-ne'ebá mak argumentu di'ak liu, ida-ne'e tenke ser manán, lae. Ida-ne'ebá mak ko'alia portugés di'ak liu, nia manán, lae. Tanba ne'e mak fila fali ba digital literacy nian, katak ida-ne'e buat ida ne'ebé ke real, ita tenke ser ko'alia duni, i pesoalmente ha'u hanoin to'o ne'e de'it mak bele hato'o tan, ou se pergunta tan mai mak bele. Aumenta, obrigadu. Di'ak, di'ak. Obrigada. Entaun, ita bá direta mós diretór TIC, atu mós fó komentáriu no resposta ba perguntas ne'ebé hanesan, faz favór. Di'ak, ha'u sente ha'u-nia lian boot, ne'ebé orsida mic mate karik ha'u kontinua ko'alia de'it. Ne'ebé ami uluk, idade ami-nian ne'e wainhira be la uza mic ne'e, ami tau ami-nia liman hanesan ne'e para rona maka'as uitoan. Ne'ebé orsida mak karik mic mate karik, ha'u-nia alin sira halo hanesan ne'e ha'u hatene katak imi ladún rona maka'as entaun ha'u tenke ko'alia, ladún rona di'ak ha'u tenke ko'alia maka'as liu. Ha'u sente onradu tebes mai partisipa iha eventu ida-ne'e hanesan panelista ba asuntu ne'ebé maka pertinente loos iha mundu ida agora. Hanesan ohin hato'o ona husi belun na'in-rua, belun Manel ho Zvonia. Katak ita agora ne'e ita la dehan katak, labele dehan ona mau tidak mau. Mau. Tanba tidak mau ne'e ita atrazu. Ita nunka avansa ba oin. Tanba ita labele sees ita-nia an ona husi aspetu dijitál ida-ne'e. Ha'u hahú servisu iha área ida-ne'e, ha'u hanoin imi barak maka karik seidauk moris. Sé mak moris iha 96? Ha'u hahú servisu hanesan IT, hahú husi 96. Ne'ebé dezenvolvimentu teknolojia hahú husi inísiu to'o mai, ha'u-nia fuuk mutin ona, ulun mós komesa molik daudauk ona. Ne'e tanba prosesu ne'ebé maka naruk hodi aprende área ida-ne'e, entaun husi nia dezenvolvimentu inísiu to'o agora pelumenus ha'u iha koñesimentu natoon. La barak liu, mas la menus liu tanba iha vida, koñesimentu ne'e ita nunka bele sukat, se ha'u hatene liu ida seluk. Ha'u, em nome de governu, mas ha'u mós tau an hanesan alin sira, iha preokupasaun ne'ebé mak hanesan. La'ós ha'u mak matenek liu, maibé ha'u mós tau ha'u-nia an hanesan utilizadór husi plataforma ne'e rasik. Dala barak pergunta ne'e sempre ita mosu hela de'it ita-nia an, ami ema IT sira-ne'e, ami iha liafuan ida ho inglés ne'e ita bolu paranoid, paranoia. Katak sente la seguru hela de'it, maski ita halo buat hotu-hotu seguru, mas sempre la seguru hela de'it. Fanun hela de'it ita katak atu asegura hela de'it ita-nia interasaun ho mundu dijitál. I husi perspetiva ajénsia nian, ne'ebé mak reprezenta governu mós, ha'u hanoin ida-ne'e biban ne'ebé maka oportunu tebes ba ita hotu, atu partilla informasaun ba malu, atu hatene loloos, ita halo saida ona, ita sei halo saida tan, ba futuru ne'e, saida mak ita presiza atu halo tan. Asuntu balun ohin hato'o ona husi belun na'in-rua ne'e, Vonia ho Manel, katak iha buat tolu ne'ebé maka ita tenke entende. Ohin esplika ona kona-ba direitu dijitál. Ohin belun Manel mós ko'alia asuntu importante ida katak iha direitu, iha mós devér. Katak ita iha direitu para atu asesu informasaun, ita mós iha direitu atu proteje ou ka respeita, respeitu ema seluk nia direitu atu uza ka atu asesu sistema ne'ebé maka hanesan ita rasik atu asesu. Se ita ezije direitu sein iha devér, entaun ita haluha tiha katak ita hanesan sidadaun, hanesan joven, ita mós iha obrigasaun atu kontribui ba internet ka mundu dijitalizasaun ne'ebé maka mais saudavel. Ohin belun Vonia dehan, iha mundu, partikularmente iha ASEAN, ita-nia indeks ba nivel espresaun demokrasia ne'e aas loos. I iha nivel de mundu internet ne'e mós ita koñese buat ida kona-ba Internet Freedom Index. Ohin belun Zevonia dehan ona. Ne'ebé mak halo estudu loloos kona-ba pontu prinsipál tolu. Ida mak, por ezemplu, iha Timor ita nunka halo estudu ne'e, entaun ha'u karik, ha'u konvida belun sira, kolega sira, karik talvés de ita-boot, ou ka ho AJTL, bele mós buka took komunikasaun ho organizasaun hanaran Freedom House. Sira mak toma konta halo estudu kona-ba Internet Freedom Index. Hodi hatene loloos katak ita ne'e tama iha kategoria ida ne'ebé. Mas bazeia ba esperiénsia sira ne'ebé maka iha, ho kategoria sira ne'ebé maka iha, ita bele dehan katak Timor nia Freedom of Internet Index ne'e aas, aas liu iha nivel ASEAN ou talvés mundu. Tanba iha pontu prinsipál tolu ne'ebé mak ha'u tenke dehan ba alin sira, depois mak ha'u tama iha digital right. Hanesan ne'e, ohin temi tiha ona iha artigu 40, ita-nia Konstituisaun rasik, ne'e faze primeiru, ne'ebé mak faze ne'ebé mak importante loos ba ita hanesan nasaun ne'ebé mak demokrátiku. Katak ita-nia Konstituisaun ne'e garante duni ita-nia liberdade ba ema hotu atu nia espresaun, uza ka asesu ba kualkér informasaun. Ne'e pontu entrada importante. I tanba ida-ne'e mak iha kategoria tolu ne'e ita haree, bazeia ba Konstituisaun ita-nian, ita-nia Konstituisaun, primeiru, governu to'o agora la halo limitasaun, ita-boot sira sente, haree rasik, ka halo sensor ka ba konteúdu internet sira. Aliás, ema hotu-hotu bele asesu ba internet sein limitasaun, i kada vez ita abuzu. Ha'u-nia preokupasaun ne'e kona-ba asesu internet ne'e, ha'u-nia alvu ne'e la'ós ba ita-boot sira de'it, mas ba sira ne'ebé maka ita kategoria hanesan ita-nia alin sira. Ne'ebé mak dala barak ne'e ladún iha koñesimentu di'ak, sira expose sira-nia an ba mundu internet ne'ebé maka fornese buat hotu-hotu, i di'ak, aat, diabu, demóniu, Maromak nia iha ne'ebá hotu. Entaun, sein iha akompañamentu didi'ak husi inan-aman, dala barak inan-aman mós la komprende tan karik atu distinge ida ne'ebé mak di'ak, ida ne'ebé mak loos. Imi haree iha Facebook, bainhira ita-nia alin, la'ós dehan labarik ki'ik de'it, labarik sira ne'ebé maka SMA. Remata eskola, sira bá fotokópia buat sítiu be ladún loos sira-ne'e, pornográfiku sira-ne'e iha sira-nia faruk kotuk. Ida-ne'e hatudu ba iha ita katak ita ne'e, dala barak ne'e, ita-nia liberdade ne'e, ita rasik mak abuza liberdade ne'ebé mak ita iha. Segundu pontu prinsipál, segundu ha'u hanoin, to'o agora, ita-nia governu rasik, ita seidauk aplika obstákulu ruma, por ezemplu, halo hamate konetividade ka, blokeia asesu ba konteúdu ne'ebé mak governu define la loos ka, hanesan ohin belun Vónia dehan, iha nasaun ne'ebé maka aplika ditadura, ka iha nasaun ne'ebé mak nia governu hakarak halo kontrolu ba nia sidadaun, sira bele halo buat hotu-hotu para atu, tantu to'o, ha'u, ita-nia, por ezemplu, iha Xina. Asesu Facebook iha ne'ebá la iha. Sira iha sira-nia aplikasaun rasik, tanba governu hakarak kontrola atividade sira-nia sidadaun. WhatsApp la iha, sira troka WhatsApp ho WeChat. Iha modelu hanesan, mas konteúdu ne'e sira maka rasik kontrola. I agora ne'ebé mak famozu loos ne'e TikTok. Ha'u hatene imi hotu-hotu uza TikTok, mas keta haluha iha problema boot ho TikTok, tanba nia hanesan mós sistema ne'ebé mak aplika buat ida ita bolu be robot ka artificial intelligence. Nia hatene, nia rona saida mak imi hakarak. Wainhira imi konversa imi-nia kolega sira, imi temi liafuan ne'ebé maka nia hatene, imi loke TikTok, konteúdu ne'ebé mak imi sei haree ne'e buat ne'ebé mak imi dala barak ne'e diskute, asesu hela de'it. Entaun, ita, aleinde ita ko'alia kona-ba ita-nia liberdade ba internet, ita mós tenke kuidadu ho informasaun ne'ebé maka iha ita-nia liman, aplikasaun ne'ebé maka ita rasik uza ou instala iha ita-nia sistema rasik. Ita-nia telefone rasik. Se ita haree kona-ba dadus estatístiku, on average, adolexente sira, joven sira, nia gasta nia tempu ne'e por volta de 18, 18 jam per minggu uza telefone. Ne'e on average. Mas ita sira-ne'e ha'u fiar katak to'o toba de'it mak la check karik. Loos ka lae? To'o toba de'it mós nia sei tilun hela de'it, keta halo ha'u-nia be WhatsApp lian karik. Kada vez nia só xateadu de'it tanba teknolojia nia dehan, buat ne'e interrompe liu ha'u, agora ha'u toba mós la di'ak, nia fó sala fali ba telefone. Ita gasta ita-nia tempu barak liu ho telemóvel, i telemóvel dala barak nia troka tiha ona funsaun ida para atu halo komunikasaun mais tradisionál ho ita-nia maluk sira. Ita gasta tempu barak liu iha ita-nia telefone. Dala barak nia tuur iha meza ida de'it, hanesan na'in-haat, na'in-tolu. Sira la ko'alia ba malu ona, sira ko'alia preokupa maka telefone. Entaun ita diminui tiha ona ita-nia interasaun sosiál ho ita-nia kolega sira. Ida-ne'e ita bele kategoria hanesan ameasa mós. I ha'u mós hakarak dehan katak até agora, saida mak governu halo ne'e sei esbosu lei de'it. Ita seidauk iha lei ne'ebé maka aprovadu ka espesífiku atu regula lala'ok internet. Maibé governu indiretamente haree ona asuntu ne'e liuhusi esbosu lei ba protesaun de dadus no privasidade. Ita haree kona-ba esbosu lei mós kona-ba lei krime sibernétika. Ohin belun Voni dehan katak governu iha planu atu halo diskusaun, ami rasik ne'ebé maka halo, prepara esbosu lei ne'e, to'o agora seidauk iha informasaun ida-ne'e. Ne'ebé rona ne'e mós tais didi'ak informasaun ne'e, keta halo rona de'it, mas la loos karik. Ne'ebé ha'u konfirma kedas, hanesan komunikasaun dua arah ne'e, seidauk iha planu para atu tau ba iha Konsellu Ministru para atu diskusaun, tanba ita sei halo hela estudu barak, fó hela espasu para atu halo, simu opiniaun barak husi ema seluk. I ita mós iha ona estratéjia kona-ba seguransa sibernétika. Ne'e sei la sees husi mundu dijitalizasaun, área tolu ne'e, lei tolu ne'e. Protesaun de dadus e privasidade. Katak ha'u proteje ita-boot nia dadus ne'ebé mak ita-boot konfia mai ha'u, hanesan governu, i ita-boot nia dadus ne'ebé mak ita-boot fahe ba ita-boot nia maluk. Para nia iha devér tomak atu proteje dadus ne'e. I mós garante privasidade ne'ebé maka nia iha, nia partilla ho ema seluk. Ne'e la haree katak governantes, la haree katak nia polísia, la haree katak nia militár, la haree katak nia ema jurídiku ida ou seluk-seluk, mas ida-ne'e atu asegura sidadaun nia protesaun ba sidadaun nia dadus no privasidade. Entaun, iha devér, iha direitu, iha mós devér. Wainhira ita halo violasaun ba ema nia direitu, ka ema nia privasidade ka ita divulga ema nia informasaun, iha mós konsekuénsia ne'ebé mak tenke jere, tanba se lae ita tau ita-nia an hanesan uza, uza, uza de'it, ita la preokupa ema atu desfama ka atu estraga ema nia naran ka, ita halo de'it sein iha limitasaun. Entaun, nasaun la funsiona hanesan ne'e. Iha norma ne'ebé maka tenke hatuur para atu regula. La eksesivamente hanesan ita-nia nasaun ne'ebé maka iha liur, ne'ebé maka aplika rigór tebes. Mas iha espasu, iha fleksibilidade iha ne'ebá. Ha'u hanoin até data, ita-nia estadu la hatene, husi perspetiva jornalista, orsida bele konfirma. Seidauk kaer ema, kaer, seidauk halo kapturasaun ba ema barak karik. No hatama ema ba komarka ka halo torturasaun fíziku ba ema sira ne'ebé maka halo divulgasaun informasaun sensitivu kona ema nia ida iha espasu públiku. Maibé, atu konfirma mós, ita iha problema ita-nia iha área dijitál, asesu ba mundu dijitál ne'e, ita iha problema prinsipál ida. Maka hanesan ohin belun Voni dehan, sin, ita-nia infraestrutura ne'e sei mínimu tebes. Iha nasaun seluk, ema komesa deklara ona sees ona husi 2G ne'e kleur tiha ona. Sira sai tiha ona husi 3G, agora balu mós phase out ona 4G, sira tama ona ba iha 5G. Xina ho Koreia agora halo ona pilotu ba 6G. Ita foin tama iha 4G, mas ita-nia, se ema tékniku ha'u dehan, ha'u bele dehan katak ita-nia ne'e la'ós 4G. Ne'e sei 3G, tanba rekerimentu 4G ne'e rigór tebes. Entaun, avansus, teknolojia ne'e avansadu demais, ita mós dala barak ne'e labele keep up ho mudansa ne'ebé mak iha, tanba limitasaun ne'ebé mak hanesan ohin ita dehan infraestrutura. Internet sei karun, nia kobertura sei ladún luan, kobre área hotu-hotu. Iha nasaun viziñu ne'e, hanesan ha'u bele dehan konfirma katak sin ita-nia internet ne'e mais karu liu. La'ós iha rejiaun de'it, mas iha mundu. Ita númeru 1. Ne'e ita ko'alia kona-ba liña fiksu ka ho inglés ita bolu be fixed line, broadband. Katak dada liña mai iha uma. Iha nasaun seluk ne'e agora ne'e por volta de 10, 20 entre, ou balun 5 dólares tan. Mas iha Timor ne'e, agora daudaun ita sei selu por volta de 200 dólar por kada Mbps. Iha nasaun seluk ne'e 10 dólar ne'e nia bele asesu ona la iha limitasaun. Por ezemplu, belun sira ne'ebé balun halo viajen ba iha Singapura, la'ós ezemplu di'ak, South Korea, Koreia do Sul. Iha ne'ebá, kompara ho nia internet ne'ebé mak ita selu iha ne'e, iha ne'ebá kompara ne'ebé mak gratuita, iha ne'ebá, ne'ebá ne'e velosidade aas liu. Ita download file, por ezemplu, file ho nia medidas 1 Gbps, kompara ho iha Timor. Ne'e bele iha Timor, ita bele dehan katak sei gasta tempu bele loron ida, bele liu. Mas iha ne'ebá ne'e sura minutu. Ita hanesan ko'alia bosok uitoan de'it, taka matan loke nia hotu tiha ona. Lalika tan orasaun, foin A de'it nia hotu tiha ona. Ida-ne'e dezafius ne'ebé mak ita hasoru. Mas hanesan saida mak governu halo agora daudaun ne'e, ita hahú ona investimentu iha kabu fibra ótika submarina. Ne'ebé maka tuir planu sei konklui iha fulan Novembru 2024, ho kabu submarina ne'e sei fó velosidade internet ne'ebé maka barak liu kompara ho velosidade de agora. I ida-ne'e bele gradualmente hatún presu internet. La hatún baratu liu hanesan ita-nia nasaun viziñu sira, tanba ita iha opsaun kabu ida de'it, governu mós haree hela opsaun para atu halo investimentu iha kabu seluk. Mais sei baratu liu kompara ho agora. Ne'e ita ko'alia kona-ba liña fiksu. Mas se telemóvel ha'u hanoin agora baratu liu. Loos ka lae? Balun bele halo pakote ho kuarter ka lae? Bele ka? Bele to? Para asesu de'it Facebook sira, ou média sosiál. Pakote kuarter ne'e mós iha. Ne'ebé, em termos de mobile, hotu lalais tanba dala barak rede la di'ak, ita husik hela de'it moris, entaun la to'o tempu, ita la asesu de'it mós, loke de'it mós, nia la'o hela de'it, da kleur hotu tiha. Mas dezafiu sira-ne'e ita-nia governu tenta para atu haree. Maibé, ha'u hakarak dehan katak oportunidade ba ita ne'e boot liu, tenke aproveita mundu dijitalizasaun para atu aprende di'ak liután. Ho hanoin ida katak mundu dijitalizasaun ka online ka internet, nia fó dalan ba ita, dalan ba buat hotu-hotu atu estuda informál ka formál. Ezemplu, ha'u-nia alin sira ne'ebé mak karik iha grupu YouTuber, ou sira balun, kolega sira iha Ermera, sira ne'ebé mak asesu ba YouTube, aprende buat ida, DIY, do it yourself. Sira aprende tékniku sira para atu halo, aplika, i sira iha susesu balun ne'ebé maka sira halo ho aprendizajen sira ne'ebé mak sira halo através de YouTube. Always, there are two sided coin. Ida di'ak, ida aat. Hakarak aproveita ida di'ak, sai di'ak, ida hakarak aat, ita sei sai aat. Ida-ne'e rekere ita-nia matenek para atu distinge ida ne'ebé maka di'ak, ida ne'ebé maka la di'ak. Ohin kona-ba ameasas, sira balun ko'alia ona kona-ba área balun. Ha'u hakarak dehan tan, área ida importante liu maka iha mundu agora, estatístiku hato'o, ameasas boot liu ne'e, ita-boot sira fahe imi-nia señas, password ba imi-nia kolega sira seluk, liuliu alin feto sira. Rating ne'e feto mak halo, partilla nia password barak liu. Por ezemplu, nia fahe, nia partilla nia password ho nia kolega sira. Nia hanesan ohin nia manda mensajen, nia haruka WhatsApp ka text ba nia kolega sira. Asesu nia konta Facebook, seluk-seluk de'it. Entaun nia kolega sira-ne'e bele abuza, uza password ne'ebé mak nia iha, bele hato'o ka publika konteúdu ne'ebé maka loloos ne'e la'ós nia na'in mak halo, mas tanba nia share nia be señas ka password, nia held accountable, nia responsabiliza ba konteúdu ne'ebé maka publika iha nia média sosiál. Segundu, bainhira nia iha relasaun ho feto ho mane. Relasaun la'o di'ak hotu, fiar malu, be ó tenke fó ona password mai para ha'u fiar ó, ha'u fó ona password ba para ita rua fiar malu. Tanba se lae la fiar malu, loos ka lae? Imi halo hanesan ne'e ka lae? Labele halo. Tanba saida? Se buat hotu-hotu rosas hotu, pink hotu, mundu ne'e di'ak loos. Ita haruka buat ne'ebé mak loloos ne'e segredu, ita haruka ba malu. Mas wainhira ita putus, ita-nia vida la uza kedas. Tanba informasaun ne'ebé mak ita-boot fahe ho nia, nia sei uza hanesan balas dendam, revenge. Ba imi, ba ita, hodi publika konteúdu ne'ebé mak nia halo, partilla tan ba nia rede sira. Entaun, buat ne'ebé mak loloos ne'e sai privadu, ba fali konsumu públiku, ema hotu-hotu asesu. Tanba ne'e mak lei sira ohin ita bolu kona lei kona protesaun de dadus, privasidade ne'e fó dalan ba ita-boot sira atu uza dalan legál hodi hato'o ita-boot nia keixa wainhira akontese hanesan ne'e. Wainhira ema hack imi-nia password, ita iha lei sira hanesan lei krime sibernétika para atu buka tuir autór sira ne'ebé mak halo. Ita barak mós, por ezemplu, iha Facebook, la hatene distingue ne'ebé maka fake ID ho real ID. Loos ka lae? Tanba saida, ohin belun Veni hato'o ona. Iha imi-nia Facebook ne'e, imi tau informasaun barak iha ne'ebá. Tau imi-nia foto ne'ebé mak loloos, imi tau imi-nia tinan, imi tau imi-nia telefone, númeru telefone, imi tau imi-nia email. Iha foto ne'e imi upload foto kintu-kantu. Ho style ne'ebé mak oioin de'it. Entaun, iha inglés ne'e ita bolu buat ida personifications. Ka ha'u uza dadus ne'ebé mak ita-boot iha, kria ID ne'ebé mak persis ho ita-boot nia oin. Depois ha'u fahe dadus ne'e ba ema seluk, invite para sai ha'u-nia kolega, mas na realidade ida simu ne'e, la hatene katak ida-ne'e ne'e fake ID, nia simu de'it. Entaun, kestaun ida fake ID ho real ID ne'e kestaun ne'ebé mak ita tenke halo distingue didi'ak, nia tips ne'e iha. Mas ida mak tenke labele haluha bainhira imi halo ligasaun ka konta iha média sosiál sira-ne'e sempre ohin temi ona set imi-nia privacy ne'e ba seguransa ne'ebé mak másimu. La presiza share buat ne'ebé mak la presiza share, la di'ak tau. I ne'ebé maka privadu, privadu, i ne'ebé mak konsumu públiku, konsumu públiku. Kuidadu ho ida-ne'e, tanba ida ne'ebé maka, ema ne'ebé maka estranjeiru ka, strangers, ne'ebé mak la hatene ita-boot sira, bele derrepente sai ita-boot nia amigu di'ak para atu aproveita de'it. Iha mundu agora ne'e iha aplika buat ida be ransomware ne'e. Ita-boot halo komunikasaun ho ema ida, nia di'ak loos, ha'u semana kotuk. Iha ema nia inan iha Indonézia derrepente, la hatene hetan ha'u-nia númeru husi ne'ebé, haruka númeru telefone, mensajen mai ha'u, la'ós bolu tan saida, bolu tan doben de'it. Ha'u mós saida, bonita loos, saida ne'e doben ne'e, kala doben di'ak ida karik. Entaun nia dehan hanesan ne'e, ha'u hakarak ajuda ita-boot fó osan para atu halimar be online gambling. Ha'u dehan ne'e Maromak de'it mós la fó osan ba ha'u, ha'u buka rasik ho ema ida ha'u la koñese fó osan ba ha'u para atu halimar gambling. Wainhira ita tama iha lasu sira hanesan ne'e, nia komesa kona konvida ita para atu halo video call, bla, bla, bla. Komesa kona iha intimasaun, ne'e, intimasi. Ita komesa hatudu buat ne'ebé mak loloos ne'e ita labele hatudu. Nia uza informasaun ne'e halo ameasas fali ba ita, se nia la selu, imi la selu osan, ka ho maneira seluk, nia sei halo divulgasaun ba informasaun ne'ebé mak ita iha. You being held ransom. Katak imi tenke selu, se la selu, nia halo publikasaun ba ne'e. Kazu iha Timor ne'e la'ós dehan la iha, akontese. Ha'u hatene barak. Mas barak maka nakdedar iha fatin de'it. Dala barak ne'e mak ita tenke iha lei sira hanesan ne'e para atu halo investigasaun ba kazu sira hanesan ne'e. Dala barak ne'e ita keixa ba PSIK, ita keixa ba iha PDHJ no seluk-seluk tan. Mas ida-ne'e hanesan ezemplu ki'ik, ha'u ohin mana Vânia ko'alia barak liu, ha'u ohin ha'u ko'alia barak liu fali. Mas ne'e hanesan atu loke de'it hanoin, depois de ita halo diskusaun, ita bele halo artikula ke di'ak liután. Anu ne'e ba bele atu. Obrigadu. Di'ak. Obrigada. Ha'u haree hanesan skill balu no mós koñesimentu balu ne'ebé ita-nia panelista na'in-tolu ohin share, fahe ho ita. Liuliu ho dezafius no limitasaun sira ne'ebé mak akontese ita-nia sosiedade, liuliu ho user sira, uza na'in ba dijitál sira ne'ebé menus, ida menus koñesimentu, ida seluk dala ruma la konsege asesu informasaun sira ne'ebé kredivel para atu bele apoiu ita oinsá utiliza sosiál media. Maibé ha'u hakarak fila fali ba iha mana Vânia, karik ita bele share mós mais ou menus ita-nia hanoin, ita-nia imajinasaun, ita-nia vizaun, ita-nia haree kona-ba joven sira iha era dijitál. Tanba ohin ita konsege ko'alia ona kona-ba online harassment sira, ita ko'alia kona-ba oinsá ita sai vítima ba teknolojia dijitál, ho konsiénsia i ho dala ruma la'ós ho konsiénsia. Entaun, oinsá se ita bele haree vizaun saida ba joven sira, users active sira iha dijitál, iha era ida ohin loron nian. Oke. Ha'u nafatin kontinua fokus ba direitu dijitál. Tanba ne'e parte ita ko'alia kona-ba direitus umanus iha tempu agora, ita presiza halo, joven sira presiza iha vizaun ne'ebé mak kle'an liu, atu haree nia perspetiva kona-ba joven sira-nia direitu, devér, iha era dijitál. Ohin ha'u aseita maun Robert, ho kolega Manuel, kona-ba devér no mós direitu. Entaun, ita-nia vizaun ida atu kontribui ba Estadu, ida maka ita presiza ona iha abilidade ka matenek, oinsá maka, di'ak hela. Oinsá mak ita uza ita-nia matenek, ita-nia abilidade. Ema sadap. Entaun, ida-ne'e vizaun ne'ebé mak boot oinsá maka joven sira iha ona responsabilidade atu halo asaun ka halo movimentu, fahe buat ne'ebé maka saudavel ba ita-nia kolega joven sira ne'ebé maka sente vulneravel liu. Ita iha devér atu mós kontra buat ne'ebé maka la edukadu. Por ezemplu, ha'u haree dala ruma ita mós uza sala ita-nia espresaun iha ámbitu ida be dijitál. Ita gosta share informasaun ka imajen ne'ebé maka ha'u sente ita hatún ita-nia maluk rasik. Ita hakarak fó solidariedade. Se ita wainhira ita hakarak fó solidariedade, ita hamenus, redús share ne'e atu hatutu. Maibé ita oinsá mak ita halo report ka ba ita-nia maun boot Mark ne'e, ita-nia primu ida be ne'ebá ne'e, atu bele ajuda atu redús asaun sira ne'ebé mak loloos ne'e la'ós parte husi ita-nia asaun, vizaun ida ita hakarak promove koezaun sosiál iha sosiál media ne'e. Ida-ne'e mak ita, entaun, ita-nia vizaun saida? Wainhira ita iha koñesimentu di'ak ida kona-ba digital literacy, media literacy ne'e importante la halimar. Oinsá mak joven sira kontribui hodi uza sosiál media ho krítiku, sin, kontrola sosiál, watchdog, se iha mundu jornalizmu ne'e, ita bolu asu ne'ebé maka bele kontrola. Kontrola ho buat ne'ebé mak ba iha asuntu boa governasaun, ba asuntu sosiál, justisa, ba liberdade, direitus umanus sira-ne'e. Ida-ne'e maka vizaun boot ida ne'ebé mak ita presiza halo iha plataforma dijitál. Tanba xave direitu dijitál ne'e iha buat ida mak ita iha direitu uza komputadór sira. Maibé dala barak, wainhira ita uza komputadór sein internet mós, ita bele hetan problema boot, wainhira ema na'ok ita-nia dadus husi komputadór sira-ne'e. Ha'u iha kolega barak ida iha Kamboja, ne'ebé mak tenke, ninia data sira iha komputadór ne'e lakon i ema ameasa nia, tenke fó nia 1 M. Fó 1 M ba nia, depois nia fó fila nia dadus sira. Ida-ne'e, entaun ita-nia vizaun oinsá mak ita iha kapasidade la'ós atu ko'alia de'it, maibé ita iha koñesimentu tékniku ne'ebé mak atu bele mós kontribui ba moris seguru iha uza eletróniku sira. Depois, ita iha direitu uza digital content, ba saida de'it. YouTuber sira barak, vlogger sira barak, TikTok. Iha Xina, iha nasaun barak ema uza sala, ema saida, kontrola sira-nia TikTok iha Xina. Depois, ita-nia dadus sira ita sosiál media ne'e, ita la sente katak. Atu nusá mós ita-nia data sira, sira foti hotu ona. Ema sira ita-nia dadus ne'e terekam tiha ona. Entaun, iha ativista sira agora komesa hanoin ona kona-ba uza OSINT. Oinsá maka intelligence be, saida? Aplikasaun intelijénsia atu komprende, mas ida-ne'e, ha'u sente maun Robert mós hatene buat, aplikasaun sira oinsá atu asegura ita-nia an, maibé ida-ne'e buat ida aprende todan hotu an ne'ebé mak ita presiza aprende liután oinsá intelijénsia ba iha internet sira-ne'e. Ida tan kona-ba ita iha direitu atu kria ka partilla média dijitál. Maibé, hanesan fila fali, ita koko redús ita-nia an atu bullying ka fahe insultu, liafuan insultu sira ba ema seluk nia, atu limite ema ida nia direitu atu goza sira-nia direitu. Ida-ne'e mós ita presiza, vizaun ida ne'ebé mak joven sira presiza halo. Depois ida tan, ita presiza iha ona vizaun ida promove igualdade no mós inkluzivu iha dijitál. Oinsá mak ita joven sira iha vizaun ida atu promove feto, ema defisiénsia, LGBTI, iha plataforma sosiál, média sosiál, atu ita bele, ita haree kona-ba inkluzivu iha sosiál média. Oinsá ita mós fó ita ninia solidariedade ba grupu marjinál sira hanesan LGBTI. Foin lalais ita hala'o ita ninia marxa diversidade. Maibé dala barak joven barak seidauk iha konsiénsia atu komprende saida mak direitu ema LGBTI sira. Oinsá ita rasik atu kontra diskriminasaun ne'ebé mak sira hasoru iha sira-nia moris. Ida-ne'e ita haluha. Ita ko'alia kona-ba direitus umanus, maibé ita haluha balu, ema balu nia direitu atu ita atu fó solidariedade, ita atu proteje sira. Ita hanoin de'it ita-nia direitu, maibé ita haluha sira-nia direitu, oinsá sira moris seguru. Ida-ne'e parte husi vizaun ida ne'ebé maka ita joven sira iha Timor atu bele sai modelu ba ema seluk. Oinsá ita promove kolegas defisiénsia sira atu hetan sira direitu ne'ebé maka la diskrimina iha era plataforma dijitál. Sira iha direitu atu ko'alia. Oinsá ita-nia maluk defisiénsia ne'ebé mak la ko'alia, la rona. Sira iha ninia direitu hanesan ita ka lae. Ida-ne'e vizaun boot ida ne'ebé mak ita ko'alia iha era dijitál, plataforma dijitál. Ha'u fila fali ba governu. Governu iha responsabilidade boot, Estadu iha responsabilidade boot. Oinsá investe iha orsamentu ne'ebé mak ba iha atu dezenvolve di'ak liután dijitál ne'e, liuliu ho internet sira, atu nune'e inkluzivu ne'e la'o duni iha era dijitál. Entaun, saida mak ita presiza halo? Aproxima. Joven sira iha vizaun atu aproxima, influénsia, advokasia, halo kampaña ba ita-nia governu. Atu labele sala uza sira-ninia podér. Maun, sin, katak governu seidauk. Maibé, ema balu iha governu, iha hanoin ona, iha tentasaun atu ko'alia ida-ne'e. Ita ko'alia kona-ba mana Ela ninia problema foin lalais iha sosiál media. Oinsá mak nia to'o iha tribunál. Nia liberdade espresaun, nia espresa sira injustisa ne'ebé mak nia maluk feto sira hasoru. Ne'e la justu ba nia. Nia ko'alia kona-ba espresaun, tanba nia devér atu luta ba feto ne'ebé mak sai vulneravel. Maibé tanbasá mak nia mak tenke ba tribunál? Tanbasá mak nia ema tenke limita ninia espresaun iha ne'ebá? Ema uza sala, lei esbosu balu, ema uza sala atu kriminaliza. Ita iha civil code, Kódigu Sivíl atu rezolve. Tanbasá tenke kriminaliza, difama, uza penal code ne'e hodi halo feto sai vulneravel liután? Ida-ne'e impaktu ba ita, wainhira asédiu seksuál akontese iha online, feto seluk sei la brani atu ko'alia tan, tanba ha'u ko'alia ha'u kilat, ha'u bá polísia mai kaer ha'u. Ida-ne'e mak ita ta'uk, ita ko'alia pasal karet. Karik lei dehan di'ak, di'ak atu proteje hotu-hotu. Mas pasal karet ne'e kuidadu. Iha Indonézia asegura ema hotu, mas sira uza sala artigu ne'e, halo pasal karet, sira lori ba ema sira ba tribunál. Iha Tanjung Priok, kona-ba Tanjung Priok ne'e, iha Jakarta, ema ne'ebé mak hela besik tasi ne'e agora sira la uza bee moos, la asesu bee moos, sira uza asesu bee fo'er limba. Inan sira ne'ebé mak la iha servisu iha uma de'it, sira halo protesta hasoru sira-nia prezidente, protesta liafuan ne'ebé mak krítiku ho emosaun, inan sira baku marka. Tanba sira uza pasal karet, ida-ne'e mak ita ta'uk. Se lei sibernétiku ne'e, lei difamasaun ne'e bele asegura ema hotu, maibé se ema balu uza nia podér uza sala, entaun ita ninia limitasaun ba direitu dijitál ne'e sei ameasa boot iha tempu oin mai. Risku ne'e ema vulneravel sira mak sei hasoru liu. Liuliu ema sira ne'ebé mak sente injustisa ne'e la iha. Sente, wainhira nia sente dehan iha, nia atu hakarak lori nia kazu ne'e ba iha, saida? Tribunál tanba nia sente ofendidu, nia sente hasoru sai vítima asédiu seksuál iha online. Mas bukti, sira husu bukti, bukti iha ka lae, ema halo asédiu ba ita. Ha'u vítima, ha'u bukti tan saida mak ha'u. Ida-ne'e mak diskusaun akontese iha sosiedade sivíl, asosiasaun, konsellu empreza katak se lei sibernétiku ne'e aprova, maibé oinsá maka asegura ema hotu-hotu hanesan. Ida-ne'e mak ida-ne'e. Entaun vizaun dehan ita komesa tenke, iha fórum ne'e nakloke, ita tenke komesa nafatin aproxima, halo estratéjia, diálogu. Ita espasu síviku ne'e ba di'ak. Ita bolu governu mai, hanesan Morobet bele mai, ita nakloke ko'alia. Ida-ne'e demokrátiku ne'ebé mak di'ak tebes iha Timor. Ha'u sempre fahe ha'u ninia informasaun sira ba kolega sira iha Myanmar, iha ne'ebé sira dehan, ami hakarak sai sidadaun Timor tanba imi-nia espasu síviku ne'e di'ak loos. Imi-nia digital space ne'e kapás loos. Espera katak ida-ne'e mantein nafatin. Espera, la uza instituisaun governu, maibé ema sira ne'ebé mak iha podér, uza sala sira-nia podér ne'e, uza pasal karet sira-ne'e mak ita ta'uk. Entaun vizaun ida mak fórum sira-ne'e, oinsá fahe, oinsá kritika, aproxima Estadu, governu, partidu polítiku sira, atu sira ukun karik, sira iha ona mantein nafatin espasu ne'ebé seguru ba ema hotu-hotu, justisa ne'ebé mak di'ak, joven sira sente seguru, sai stakeholder ka parseiru ne'ebé mak ho Estadu atu bele sai modelu ba nasaun sira seluk ne'ebé mak iha risku boot nia laran. Ita hanoin loos, wainhira sira fahe nia esperiénsia, ita sente aban-bainrua ita sira hanesan sira, sira hanesan sira karik. Ida-ne'e mak kontinua sai perguntas boot ba ita hotu, ba jornalista sira, ba ativista direitus umanus sira. Ok. Di'ak loos, ha'u hakarak fila lalais mai fila fali iha TIC lai relasiona ho preokupasaun.